iomlán cinnte but b'fhéidir um, it's maybe a local name for where the water ceases to be tidal and is then fresher water or maybe sweeter water ag an phointe sin. So um, just mar cineál sort achoimre ar ar seo agus tá agam go raibh b'fhéidir cuid mhór i gceist ansin nó there we went through quite a lot there um, and I don't want to just be talking to you uh, in front of you the whole night. Um, ba mhaith liom má tá ceist ag duine ar bith iad a, a chur chugam. Ach bíonn thig linn cineál sort téamaí a aithint so insa leabhar sin má tá sibh dul 'na bhaile agus mar cineál sort píosa beag obair bhaile nó píosa beag staidéir ar na logainmneacha ná thig libh amharc ar na téamaí atá luaite insa leabhrán. So tá cúpla téamaí, sílim go bhfuil sé téama istigh insa leabhrán sin, but baineann siad le rudaí éagsúla, rudaí coitianta a fheiceann muid insa na logainmneacha. So ar dtús báire tá aibhneacha, uisce agus agus an fharraige, so rivers, waters and the sea, so feiceann muid cuid mhór logainmneacha a dhéanann tagairt de sin. Mar shampla, Baile na hInse, Bally, Ballynahinch, settlement of the island a bhí ann. Inis Ceithleann, Cethlenn's Island, so every time you see Inis it's de ghnáth Inis na island a bhí ann. Um, Port an Phéire, port mar a thuigeann muid insa Bhéarla chomh maith, port of the ferry. Ansin tá logainmneacha fud fad Cúig Uladh, fud fad Éireann, fud fad na hÉireann, a dhéanann cur síos ar cineál sórt na sléibh agus na sléibhtí atá anseo. So ard agus íseal sna logainmneacha, the highs and lows of our place names. So feiceann muid Sliabh Donart, Donart's Mountain, Slieve Donard. Sliabh Speirín, the little spur of the rocks, um, it's very, must be very rocky land, and that's the Sperrins. Ard Mhacha, um, Armagh, the height of Macha, and Ma Macha was a, a goddess. Uh, ansin feiceann muid logainmneacha a bhaineann le hailtireacht, um, so to do with architecture, ailtireacht sin an focal ar architecture. So feiceann muid focail cosúil le Domhnach, focal eile ar church. There was lots of words for church. So we had kill, C-I-L-L, ansin Domhnach, we had sin chomh maith. So Domhnach Mór nó Domhnach Mór i gContae Thír Eoghain, the great church. Baile Caisleáin, so feiceann muid an focal sin caisleán go minic inár logainmneacha. We see castle an awful lot. as well, so Baile Caisleáin, townland of the castle. Dún Muirí, sin just Dún Murray ansin. Muiríoch's fort, so arís we see this word dún again and it's just changed to dun in its anglicised form. Ansin, soithí, scéalta agus seanchas, so tá cuid mhór scéaltaí ins na logainmneacha, thig linn cuid mhór a fhoghlaim ó na daoine a bhí ann, so tá, mar shampla, tá Liam a' Mhadaidh ann agus Leap of the Dog, Limavady, agus de réir mar a théann an scéal ná go raibh madadh ann le muintir Uí Catháin, so the O'Kanes were the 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 big kind of reigning family in that area, agus gur go raibh siad i gcontúirt, there was another family coming to kind of battle with them, agus d'aithin an madadh seo, so the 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 dog recognised this and léim an madadh thar na habhann, so it jumped right over the river to go and warn muintir Uí Catháin go raibh siad ag dul a bheith i dtrioblóid. So sin finscéal a bhaineann leis an logainm féin. Loch Éirne, Erin's Lake, Loch Eirn, Éirinn, ba bhandia í, so she was another goddess. Loch Briclinn, Bricriu's Lake, and Bricriu was said to be a kind of, um, he was a Bricriu Nemtheanga, he was a poison tongue character who um, was a kind of a menace between in the in na scéaltaí in sa Rúraíocht, um, so the Rúraíocht and the, the Ulster cycle of stories and legends, he was kind of said to be this menace that um, that caused trouble between the heroes of Ulster. Agus tháinig an t-ainm, an logainm sin Loughbrickland ná Loughbrickland atá ann inniu ón scéal sin. Ansin tá logainmneacha ildaite, so colourful place names, mar shampla an Mhainistir Liath, so the Grey Abbey. Agus rinneadh aistriúchán air sin, so that was a direct translation of the, of the place name. Galgorm, the blue black rock, agus Srath Bán, Strabane, the white river home. So thig libh amharc ar cuid eile atá fud fad Cúige Uladh in, in sa leabhrán. Ach an rud b'fhéidir dheireanach, bhuel cúpla rud deireanach but just iontach iontach gasta ná tá sraith phodchraolta againn so we've got a podcast series agus an t-ainm atá air ná People and Place agus bíonn bíonn meascán Gaeilge Béarla Gaeilge Béarla ar na heagráin so an chéad cheann ná i mBéarla Your Place Your Space with Professor Mícheál Ó Mainnín and he's the director of the NI Place Names Project. Ansin bhí muid ag caint le leis an Dr Niall Comer i nGaeilge faoi Bealach an Chlocháin, so sin the the Causeway Coastal Route agus an ceantar sin. Ansin bhí muid ag caint le leis an Dr Frances Keane, Naming the North Coast, so she talks about the Glens and Antrim. Ansin Déaglán Ó Doibhlin, bhí seisean ag caint faoi logainmneacha Lár Uladh. Úna Walsh as Ard Mhacha, bhí sí ag caint faoi na na bailte fearainn mar chuid den traidisiún béil go fóill, so an tábhacht a bhaineann le leo agus muidinne ag úsáid iad ó lá go lá. Ansin eagrán 6 leis an Dr Kay Muhr, logainmneacha agus sloinnte. So we see similarities between this whole process that our place names went through and in comparison with our surnames. So there's a lot of similarities. So she talks to us a little bit about that. Agus ansin sa deireadh labhair muid leis an cheathrar seo, triúr atá ar eolas agaibh agus ansin Linda Irvine chomh maith agus cén sórt tábhacht na logainmneacha. So mholfainn éisteacht leis, shíl mise go raibh sé an-shuimiúil ar fad. Thiocfadh liomsa bheith ag labhairt le na daoine seo ar feadh cúpla lá in aghaidh a chéile gan gan fadhb ar bith. Agus b'fhéidir just an píosa dheireanach ná tá comhghleacaí de mo chuid, Cuisle, i Bhí siad ag obair ar uirlis iomlán nua a bhaineann le sráidainmneacha, so street names, agus tá uirlis nua againn darb ainm Sráideanna. So thig libhse síniú, cuardach a dhéanamh ar bhur gcomhartha agus ar bhur sráid féin agus cuir bhur ainmneacha síos agus cuir Cuirfidh sé litir chuig an Chomhairle ar do shon le rá look ba mhaith liom mo logainm Gaeilge a fheiceáil i mo cheantar féin. So mholfainn muna bhfuil sé déanta ag duine ar bith agus seans go bhfuil sé déanta maybe yous have it done already but if you don't have it done you can just do it on your phone it's it's chomh chomh simplí and thig liomsa cuidiú libh I can help yous out if yous want before the end it's just you just type in dearg ponc ie D E A R G dot ie and tá sé iontach iontach furasta a dhéanamh agus ansin beidh sibh le cuidiú Dé ábalta bhur logainmneacha a fheiceáil so má tá sibh i bhur gcónaí i mBaile Uí Mhurchú beidh sibh b'fhéidir ábalta sin a fheiceáil ar na comharthaí agus an chiall atá bainte leis. So tá siad uilig nascaithe lena chéile. So tá mise just dul sin a choinneáil ar an mbord má tá sibh ag iarraidh sin a dhéanamh agus thig liom cuidiú libh. Ach seachas sin, mo leithscéal, sílim go raibh mé ag caint b'fhéidir barraíocht ansin, b'fhéidir go bhfuil mé i dtrioblóid. No, ní raibh. Ach má tá ceist ar bith agaibh chomh maith, fearadh na fáilte iad a chur chugam. Gach seans nach mbeidh an freagra agam, but déanfaidh mé mo sheacht ndícheall iad a fhreagairt agus tá súil agam gur bhain sibh sult as. I really hope yous enjoyed it and hope yous enjoy the books and a wee bit of light reading over the next few weeks. Go raibh míle. An bhfuil ceist ag duine ar bith? Anybody any questions? Ceist bheag amháin agamsa, tá luaite anseo sa leabhar Stormont. Aha. Mé féin agus Nick anseo bhí muid ag obair le, bhuel, cuma faoi sin. Chuala muid leagan de, bhuel tá cúpla leagan in úsáid, tá tá leagan in úsáid go cineál ginearálta nach bhfuil mórán ciall leis, Cnoc an Anfa a deirtear. Ach ní dóigh liom, bhuel, chuala muid barúil nó chuala muid tuairim go mb'fhéidir go dtagann sé ón, ón, ó Ghaeilge na hAlban gur, gur leagan eile atá ann ná Stormhónadh. Yeah. An bhfuil níos mó ciall leis, creidim, ná storm, ní dóigh liom go mbaineann sé le storm. Bhuel, ní shílim go bhfuil aon chiall le Cnoc an Anfa. Ach an bhfuil aon tuairim agat féin faoin dtaobh de sin? Bhuel, mar a tharlaíonn sé, phléann, Phléann an panel seo an logainm sin so beidh ortsa éisteacht leis le fáil amach but mar a dúirt tú caithfidh tú cineál sort of bheith ag smaoineamh nuair atá tú ag obair ar rudaí mar seo ar An bhfuil ciall leis? An bhfuil ciall leis? An mbeadh storm anseo? Níl muid, níl, níl fhios againn. B'fhéidir é, níl fhios againn an bhfuil tagairt ar bith do storm éigin. Feiceann muid an focal sin Monadh ag an deireadh, feiceann muid sin in sa logainm Baile Monadh, Ballymoney, agus déanann sé sin tagairt do fort, you know, like a a port amuigh, amuigh, not a port like at the sea but like a mossy area, turf-like area and tá bóthar ann darb ainm, I think it's like Turf Road or something. So arís seans í fiú in sa chás sin agus tá fhios againn go dtagann sé ó Bhaile Monaidh, tá tú ag amharc air le rá bhuel an an raibh Monaidh anseo? You know cén cineál sort cuma a bhí ar an talamh in sa cheantar seo? So tá sé iontach deacair agus tá an logainm sin deacair cineál sort díriú isteach ar leagan amháin agus sin an fadhb muna bhfuil muid ag obair Tá muid ag obair ar na rudaí seo but níl muid ró-mhall but tá an méid sin caite againn cheana féin, fiú ón traidisiún bhéil, daoine ag caint, fiú like nuair nuair atá mise ag smaoineamh ar Mamó s'agam, bhí cuid mhór scéaltaí s'aici faoin ceantar agus faoi na daoine agus an seanchas agus ba chóir go ndearna muid taifeadadh de sin. Ní dhearna, tá sé caillte anois, do you know what I mean? So, thig linn ár ndícheall a dhéanamh in amannaí, you know, bhuel den chuid is mó den am, níl sé furasta agus is é sin logainm amháin atá cineál sort deacair agus casta go leor but um yeah, sin an tuairim. Ag an am so, éist leis na podchraoltaí. Éist leis na podchraoltaí, yeah. Not giving anything away here. Ar joy. Aon cheist eile ag duine ar bith? Anyone else? Bhí mise ag dul ceist a chur ort, rud amháin a léim amach chugamsa, see nuair atá mé ag caint faoi logainmneacha, déanaimse i gcónaí tagairt, like I always make a reference to maybe um, the likes of Gleann Neimhe in Dún Lúiche in Donegal, um, and I always tell both stories, there's, there's obviously two, say, two stories to it, um, but Cé chomh iontaofa nó cé, cé a dhéanann, like, cé a deir gur fíor scéal ceann amháin acu nó like cén dóigh a dhéanann tú like how do you, how do you say to people this is, this is why, why it's called an Gleann Neimhe or this is why like or should I be telling both stories? So cad é an scéal atá agat? Balor, Balor, Agus an Gleann Neamha agus d'imigh sé de réir Bhuel an mbaineann an Gleann Neimhe le Balor agus lena shúil? Lena shúil, yeah. Yeah. Agus an Gleann Neamha, like the heavenly glen. Agus an Gleann Neamha, the heavenly glen. Agus de réir an taispeáin thar na blianta, cailleadh an Neamha go dtí Neimhe. Níl 's agam, like. Sin an rud, Cé, bímse féin, agus seans nach bhfuil an ceart agam anseo, but bímse féin ag amharc ar na traidisiúin uilig, so mar shampla an logainmníocht, an ceol, an amhránaíocht, an seanchas, na scéaltaí, tá siad uilig fite fuaite lena chéile agus tá an méid sin scéaltaí mar má smaoiníonn tú ar fiú like Chinese whispers, athraíonn rudaí so más rud é, is cinnte go raibh na scéaltaí seo ag inst do. insa Ruraíocht, thig linn a rá, bhuel tá an scéal sin ann, but ansin b'fhéidir tá scéal eile ag duine éigin ón cheantar sin agus bíonn tú ag rá leat féin, ok bhuel nach bhfuil an ceart ag muintir na háite, you know, nach bhfuil na scéaltaí ceart acu? Agus mar sin bíonn leaganacha difriúla ann, is sin an rud a tharlaíonn le traidisiún béil, you know, when everything's kind of being passed from ear to ear, tarlaíonn sé sin, tá sé deacair a chinntiú, bhuel cé a bhí ceart anseo, níl fhios againn, but so an rud a bhí ann beidh Ian ag insint an dá scéal sin mar sin. Yeah. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil an logainm níos suimiúla arís. Sin é. Sin é. So beidh muid dearfach faoi. Déarfainn ins an chás sin, Gleann Nimhe, déarfainn gur rud fíor sort of rud a bhí ann, sort of. Well, fíor. B'fhéidir nach bhfásann plandaí go rómhaith ins an áit. Tuigeann tú? So Gleann Nimhe a bhí ann nó rud éigin mar sin agus then cuireadh na scéaltaí Well, tá na scéaltaí, tá na scéaltaí iontach suimiúil nó luaigh tusa Léim an Mhadaidh ansin agus leagan áitiúil de mhadadh áirithe. Tá scéal againne sa bhaile, as Baile na Scríne domhsa, agus bhí madadh ansin againn agus Gleann Con Cain an ceantar so the Glen of the Hound of Cain agus an duine seo Cain, duine áitiúil, bhuel fear de chuid na háite, Henry, Cain Ó Henry agus an scéal atá againne ná Gur madadh s'aigesean a léim go Léim an Mhadaidh. Is léimint masla mór é sin. Bhfuil sé luaite ansin? Sin, bhuel sin muintir Uí Catháin, sin an scéal atá atá ag Lauren. Ach tá arís, tá scéal againne chomh maith i mBaile na Scríne faoin Ghlas Ghealbhain. Agus tá scéal ar amuigh ar an Fhál Carrach. Faoin Ghlas Ghealbhain agus baint le Balor agus an túr s'aige agus an níon insa túr agus nó tá na scéaltaí coitianta agus bíonn leaganacha de na scéaltaí céanna cineál ar fud na háite. Agus caithfidh muid bheith ag smaoineamh ar you know tharla sé seo like na céadtaí bliain ó shin, blianta ó shin so you know mar a tharlaíonn rudaí sin Caithfidh muid bheith ag smaoineamh ar na daoine sin. Bhí siad ag brath ar na scéaltaí, bhí siad ag brath ar daoine, an pobal s'acu ins na ceantracha beaga seo. Sin an fáth a raibh you know na fi you know fi ainmneacha ar you know na bailte fearainn, ainmneacha ar na bailte fearainn fiú a bhí iontach iontach beag. You know mar gheall go raibh siad uilig ceangailte mar phobal beag ins sa cheantar sin agus bhí siad ag brath ar an amhránaíocht, ar an cheol, ar na scéaltaí, an tseanchas, béaloideas go cinnte agus is you know tá sé cineál sort greannmhar nó suimiúil an dóigh a thagann sé uilig le chéile you know agus anois tá na scéaltaí againn so arís yeah.